Codzienne życie i wspomnienie Heidli o Ołpie. Opowiadanie po śląsku autorstwa Heidli czyta Jochanka. I zaś kąsek nowych wspomnień Heidli. Nie wiem jak wy, ale mnie się fest podobają. Nigdy nie żałowałach, że nie łostałach szwoczką. A tak jak wspomniałach, nigdy nie żałowałach, że nie łostałach szwoczką, bo szyć się nauczyłach od ciotki z klasztoru, a to, co mnie w życiu spotkało, było więcej warte niż ten porządny fach. Każdy dzień przynosił coś nowego, były smutki, zgryzoty, ale była też uciecha i zadowolenie. Bez już nie ma co żałować i młodym tuplikować, kaj mają iść do szkoły, bo każdy zanim się urodzi, to i tak już swoja droga życiowo wyznaczono. Każdy też musi się szkolić na swoich błędach. Ojcowie chcą młodymi dyrygować, bo sami nie poradzili wybrać porządnego fachu. Bez cóż by chcieli w bajtlach zaspokoić swoje niespełnione marzenia, a ja myślam, że lepiej im napomknąć, ale nie układać tym naszym kochanym huncwoto w przyszłości. To przeca od nich życi i sami muszą wybrać swoją życiowo droga. Co po tym u ojców nie pomstować, jak się Kerymu coś w życiu nie powiedzie. Nie w to, że są utalentowani za modu, a inkszym intus przyjdzie nie skorzy. Ołpa z Obroska. Mojego ołpy pamiętam jeno z Obroska, bo się stracił zanim przyszłach na świat, ale dycki w doma go dali, że był najlepszy w szkole. Dużo czytał i pisał i bezmaś po nim erbłach ten fimel, bo tyż rada czytam i piszam. Opa kamracił się z synkiem od rektora. Kerego po kryjomu z litości uczył, bo ten synek nic nie poradził, a ojciec go prął, bo mu gańba było, że mo takiego ciućmoka. Rektor ogromnie zowiścił talentu ołpowi. Dycki padł, synek. Po czamuś ty nie jest moim bajtlem? Joby ci tak przął. Jednak ołpa też nienawidział tego ciąplania w gospodarce i kiż tego chciał się wartko wyszkolić i wyjechać do miasta, co by był na siebie zarobić i mieć swój geltak. Łostał beamtrym na banie, a synek od rektora po latach się wyszkolał i łostał księdzym, a za pora lołd biskupym. Ołpadycki wspomniał, że pan Buczek kamratowi podarował nieskorzy ten rozum. Radował się, ale nie porodził spochołpić, jak to jest mejglich, że kamrat tak wysoko sztajgnął. Beztuż nie ma co na tych młodych nalatować, ino ich jeszcze popierać, bo przeca oni robią na naszą penzyjo i będą nos na starość łopatrować.